Banyak aja, Tuan. Aicu. Oh, ya. Iya. Namun adiak ko pergaulan cukup mantap, inyo ndak takuik ka awak doh, cuman den nan takuik ka inyo. Terdengarkanlah. Jadi, acara kito ko, kito tutuik ajo, ndak aman nampak leh. Banyak urang batinju ah. Ha? Ha? Pulang ndak bapinggang oleh nang. Ah, bongiong man kadang oleh. Oh, dia. Ah, pengumuman buatnya ketua pemuda, tolong amankan acara kito. Sabab kito tidak ingin, kito inginkan sesuatu hal yang terjadi. Jadi, kepada ketua pemuda kito, tolong amankan acara kito, supayo acara kito lanjut. Pak RT kito, tolong mohon kironyo amankan acara kito. Oh, ya, sakik. Ada. Oh, salawat saleh badan. Anak-anak boleh cono turun, nak. Santai, sayang, santai, ya. Hadapilah anak-anak itu dengan kepala dingin. Ya, sana kita joget, sayang, ya. Iya, ya. Oke. Oh, ya. Ndang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina. Allahumma faqih fid din wa ala sayyidina. Oke, kita joget ya. Oke, brother. Sip. Wow. Main. Stop, stop, stop. Kosan asal joget nan ceko, eh. Kon iyo, bang, kon nak jantan koronyo. Tu turun aja. Nah, kalau jadi manyuangnyo turun, supaya joget ceno kono. Nah. Konco. Iya. Lanjut, bro. Stop, stop. Iko pangantin cako ko? Alah lain pulo kain. Masya Allah, ni laki ni. Oh, laki lah lain lo kain, bo. Iya. Lanjut, bro. Raja. Pusaka Suo. Ah, nak ka mano, nak ka mano? Oi, mano leh? Mano bos leh? Bilo nak boleh tangan jo kaki, di mano pun iduik ado soki. Awak buliah duduak di kodai kopi, konang lah pagi ganti nyai. Tata-tata padang, simpan kadai podai, banyak kawan sayang, tapi sayang di kodai. Ijan dibuang nasi, bilo makan balobio, ijan disolakan nasib, bilo malang manimpo, suratan nan kuaso, tinggal awak bausaho, suratan nan kuaso, tinggal awak bausaho. Iya. Bagaimana, Kak?